Bapak Subhanallah. Di lidah kayak ini, Bang. Keju. Di lidah kayak Bang, Bang. Bang Al, martabrak. Oh, hijau guys. Pada makan deh. Iya, nggak ada ya mangkoknya. Tujuh, tujuh. Hijau. Kebohongan tujuh. Siram aja, siram, siram, siram. Iya, tiga, gua tiga. Apaan sih anak lu bukannya enak semua. Ini orang gua aja berapa habis tiga, Bud. Sampai habis tiga saking enaknya gua. Apaan dah? Itu kata tadi.